Йывӑҫсем ҫинчен сап-сарӑ ҫулҫӑсем ҫил вӗрнипе ҫаврӑна-ҫаврӑна ҫӗр ҫине ӳкеҫҫӗ. Чунра канлӗ пулса каять ҫак илеме сӑнанӑ май. Ҫак кӗркунне сире асамлӑ туйӑмсемпе савӑк аса илӳсем парнелетӗр. Ылтӑн кӗркунне. Ҫутӑ, ӑшӑ та асамлӑ, хушӑран кӑшт тунсӑхлӑ. Анчах та ку тунсӑх та кӑмӑллӑ тунсӑх. Шухӑшсем авӑрне пытаракан тунсӑх, илеме курма, туйма хистекен тунсӑх. Кунсем кӗскелсе пыраҫҫӗ, каҫсем вӑрӑмланаҫҫӗ. Хӗвел те хушӑран ҫеҫ хӑйӗн ӑшшине, йӑл-куллине парнелет. Ҫанталӑкӗ те часах сивӗтме пуҫлӗ. Анчах та ҫак тавралӑхра та асамлӑх пур. Ҫутӑ тӗнче тӗрлӗ тӗспе ҫунса, вут-ҫулӑмпа хӗмленнӗ евӗр туйӑнать. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пӗрле телейлӗ самант сунатӑп, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑн телекуравҫисене. Ҫак асамлӑ самантра саламсенчи ӑшӑ та илемлӗ сӑмахсене эпир сирӗнпе тӗнче тӑрӑх вӗҫтерӗпӗр. Хисеплӗ куракансем, ҫывӑх та юратнӑ ҫынсене эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра ӑшшӑн саламлама пултаратӑр. Паянхи кӑларӑмри телейлӗ ҫынсене саламламалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир чи юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, Муркаш районӗнчи Мулкачкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Любимова Татьяна Фоминичнӑна 85 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Хаклӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн чи хастар, чи ӗҫчен, чи илемлӗ, пултаруллӑ хӗрарӑм. Сана эпир малашне те ҫакӑн пекех вашават, ырӑ кӑмӑллӑ пулма тата нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Татьяна Фоминична 1933 ҫулта сентябрӗн 18-мӗшӗнче ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ Ксения Андреевнӑпа Фома Фомич Леонтьевсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Юратнӑ пиччӗшӗпе Алексейпе ачалӑхӑн асамлӑ вӑхӑтне шавлӑ ирттернӗ. Хура-шурсӑр пулмасть ҫав ҫак пурнӑҫра. Татьяна Фоминичнӑн пиччӗшӗ 1943 ҫулта тӗнчен Аслӑ вӑрҫинче паттӑррӑн фашистсемпе ҫапӑҫса пуҫне хурать. Пирӗн аннен пурнӑҫ ҫулӗ ҫав тери тертлӗ тата йывӑр пулнӑ. Самана асапӗ ҫӗр ҫинче хуҫаланнӑран пирӗн анне пилӗк класс таран ҫеҫ шкула ҫӳреме пултарнӑ. Урӑх хут вӗренме майсем пулман. Татьяна Фоминична Любимова ҫамрӑкранпах йывӑр ӗҫе кӳленнӗ. Вӑрман каснӑ, тырӑ акнӑ. Палӑртса хӑварас килет, «Восток» колхозра сакӑр ҫултан пуҫласа 17 ҫулччен ӗҫленӗ. Нимӗнле ӗҫе те тиркемен, нимӗнле ӗҫрен те хӑраман Татьяна Фоминична. 1954 ҫулта хисеплӗ Любимова Татьяна Фоминичнӑна савнӑ та юратнӑ ҫыннийӗ Афанасий Иванович Любимов пӗрле ҫемье ҫавӑрма йыхравлать. Пӗрле вӗсем сакӑр ача ҫуратса ӳстереҫҫӗ, ултӑ ывӑлпа икӗ хӗр. Аттепеле анне никӗс ярса пӗрле Мӑрсак ялӗнче ҫурт лартаҫҫӗ. Аттепеле аннен ҫирӗп юратӑвӗ 49 ҫула тӑсӑлчӗ. Шел пулин те, 2003 ҫулта атте ҫӗре кӗчӗ. Аттепе анне пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илетчӗҫ. Кашни кун анне кукӑльпала ҫӑмахпа пире сӑйлатчӗ. Кӑмакара пӗҫернӗ тутлӑ яшкапа савӑнтаратчӗ. Унӑн тутине, шӑршине эпир халӗ те астӑватпӑр, нихӑҫан та манмастпӑр. Халӗ те аннеҫӗм пире ҫавӑн пекех хӑналама тӑрӑшать. Татьяна Фоминична нихӑҫан та алӑ усса лармасть. Ал ӗҫ тӑвать, ҫӑм арлать, нуски, алсиш ҫыхать. Хӑйӗн ачисемпе мӑнукӗсем валли пахча тулли улма-ҫырла ҫитӗнтерме те ӳркенмест. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр, Любимова Татьяна Фоминична тахҫанах ӗнтӗ тивӗҫлӗ канура. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Паянхи илемлӗ кун эпир, унӑн ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, кукамая, асаннене мӗнпур тӗнче илтмелле юратни пирки пӗлтерме васкатпӑр. Любимова Татьяна Фоминична паянхи кун чи телейлӗ ҫын. Мӗншӗн тесессӗн унӑн сакӑр ача, 17 мӑнук тата 20 кӗҫӗн мӑнук. Аннеҫӗм, Любимова Татьяна Фоминична, 85 ҫулхи юбилей ячӗпе сана саламласа вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Ирина Кораблева мӑнукӗ юрлакан юрӑпа саламлама васкатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑра савса саламлаканӗсем Матюхинсен, Кораблевсен, Любимовсен, Никитинсен, Яровайкинсен, Васильевсен ҫемйисем. Ах, сивӗ ҫилӗм, сивӗ ҫил, ан хӑвала мана инҫе, ан хӑвала инҫе тӑван килтен. Кунта юратнӑ улмуҫҫи, кунта чи тутлӑ ҫӗр ҫырли, кунта эп тунӑ пӗрремӗш утӑмсем. Кунта юратнӑ улмуҫҫи, кунта чи тутлӑ ҫӗр ҫырли, кунта эп тунӑ пӗрремӗш утӑмсем. Шап-шур ҫеҫкеллӗ ҫӗмӗртсем мана курса пуҫа каяҫ, аса илсе пӗрле ҫитӗннине. Пӗрле юрлаҫҫӗ кайӑксем, савса ташлаҫҫӗ пӗлӗтсем. Кунта телейлӗ ачалӑх кунӗсем. Пӗрле юрлаҫҫӗ кайӑксем, савса ташлаҫҫӗ пӗлӗтсем. Кунта телейлӗ ачалӑх кунӗсем. Ҫулсем вӗҫеҫ таҫта васкаҫ, ҫунатлӑ-ши вӗсем е ҫук? Ман чӗремре юратнӑ тӑван кил. Аннен сӑваплӑ куҫӗсем, аттеҫӗм ҫирӗп ун сасси. Унта эп тупӑп хӳтлӗх сив ҫилрен. Аннен сӑваплӑ куҫӗсем, аттеҫӗм ҫирӗп ун сасси. Унта эп тупӑп хӳтлӗх сив ҫилрен. Аннен сӑваплӑ куҫӗсем, аттеҫӗм ҫирӗп ун сасси. Кунта эп тупӑп хӳтлӗх сив ҫилрен. Аннен сӑваплӑ куҫӗсем, аттеҫӗм ҫирӗп ун сасси. Кунта эп тупӑп хӳтлӗх сив ҫилрен. Тӳпене сарӑ хӗвеле ҫепӗҫҫӗн ҫупӑрласа савӑнтарать пулсассӑн, ҫӗр ҫинче анне хӗвел евӗр пирӗн чунсене ӑшӑтать. Тӗрӗс ҫул суйласа илме хистет. Кирек хӑҫан та ырӑ канашпа пулӑшма пултарать. Чунтан юратнӑ мӑшӑра, кун-ҫул парнеленӗ ӑш пиллӗ аннене Ҫӗрпӳ районӗнчи Тавӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Маргарита Анатольевна Арсентьевӑна 45 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пирӗн чуна ҫемҫетет, вӑй-хал пиллет. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултар, ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултар. Ҫӳлти Турӑ упратӑр сана, телейлӗ пурнӑҫ пиллетӗр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Ҫӗрпӳ хулинчи тӗп больницӑра педиатри уйрӑмӗнче медицина сестринче вӑй хурать. Пирӗн анне аттепе пӗрле 27 ҫул пӗр-пӗрин хулпуҫҫине туйса, алла-аллӑн тытӑнса, ҫур сӑмахран ӑнланса пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Малалла та пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса савӑнӑҫне те, хурлӑхне те ҫурмалла пайласа нумай ҫул хушши пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, Иксӗлми вӑй-хал, ҫутӑ телей сунатпӑр вӗсене. Телейлӗ мӑшӑр виҫӗ хӗрпе савӑнса пурӑнать. Иккӗшӗ аслӑ пӗлӳллӗ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнӗсене тупнӑ. Виҫҫӗмӗш тӗпренчӗкӗ пиллӗкре кӑна-ха. Вӑл та ҫулран-ҫул ӳсет, ашшӗ-амӑшне хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Тавах сана, ҫемье тӗрекне тытса пынӑшӑн, ачусене ӑс парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑшӑн, пирӗншӗн чун-чӗре ӑшшине хӗрхенменшӗн. Эсӗ пирӗн ӑшӑ кӑмӑл ҫӑлкуҫӗ, ӑс-тӑн, вӑй-хӑват параканӗ. Юратӑвӑн сӳнми хӗлхемӗ, ырӑ тӗслӗх. Эсӗ пурри пирӗн пуянлӑх, савӑнӑҫ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Малашне те кил ӑшшине упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр. Сан умӑнта пуҫа таятпӑр, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эсӗ пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Ӑшшӑн саламласа ҫак юрӑ саламне йышӑнса илсем юратнӑ мӑшӑрунтан, ачусенчен, тӑванусенчен. Ҫуралнӑ кунпа саламласа Диана шӑрантаракан Аннеҫӗм юрра йышӑнма ыйтатпӑр. Мӗн ҫинчен шутлатӑн эсӗ, аннеҫӗм, ик куҫу тулли вӗри куҫҫуль. Кантӑкран куҫна суман илмесӗр, ачусем манман-ши тетен пуль. Ӑшӑ сӑмахсенчен хатӗрленӗ черетлӗ салама вулама васкатӑп. Вӑрмар районӗнче, Кивӗ Вӑрмар ялӗнче Николай Михайловичпа Ольга Семеновна Максимовсен ҫемйинче 1968 ҫулта авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иккӗмӗш ывӑл ача ҫуралнӑ. Ӑна Сергей ят панӑ. Вӗсен ҫемйинче виҫӗ ывӑл ача ҫитӗнсе ӳсет. Сергей Кивӗ Вӑрмар шкулне вӗренсе пӗтерсен Костромари техникума вӗренме кӗрет. 18 ҫул тултарсан ӑна ҫар службине Ҫурҫӗр тинӗс флотне виҫӗ ҫула илсе каяҫҫӗ. Салтакран килсен техникумра вӗренсе пӗтерет те Ҫӗпӗре ӗҫлеме каять. 1993 ҫулта каялла тӑван яла таврӑнса пищекомбината ӗҫлеме кӗрет. 1995 ҫулта юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Краснова Наталья Владимировнӑпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Вӗсен ҫемйинче хӗрпе ывӑл ҫитӗнеҫҫӗ. Мария хӗрӗ Мускаври аслӑ вӗренӳ заведенийӗнче, Артем Вӑрмарти пӗрремӗш номерлӗ шкулта 11-мӗш класра вӗренеҫҫӗ. Савнӑ мӑшӑрӗ Наталья пенсионный фондра вӑй хурать. Сергей хӑй вара Свияжскинче МЧСра ӗҫлет. Вӗсен ҫемйи питӗ туслӑ та ҫирӗп. Ҫак ҫирӗплӗхе тытса пыракан ҫемье хуҫине пӗлтерӗшлӗ уявпа саламлас килет. Хаклӑран та хаклӑ тӑвана Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Вӑрмар ялӗнче пурӑнакан Максимов Сергей Николаевича чаплӑ юбилейпа, 50 ҫулпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Иксӗлми телей, ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Кил-йышра малашне те килӗшӳпе ӑнлану хуҫаланччӑр. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр. Юратнӑ мӑшӑрпа ачасемпе савӑнса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Яланах хальхи пек уҫӑ кӑмӑллӑ, хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ пул. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫӗр ҫинче чи лайӑххи те ырӑ кӑмӑлли. Ачусемпе тӑванусемшӗн яланах ырӑ тӗслӗх. Санӑн ылтӑн аллусем нимӗнле ӗҫрен те хӑрамаҫҫӗ. Санӑн мӑнаҫлӑ ӗҫӳсемпе эпир мухтанатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра вашават та тарават пулма Турӑ пулӑшса пытӑр сана. Пурӑн ӗмӗр чирлемесӗр, патӑр Турӑ ыр кун-ҫул. Ҫут хӗвел пек йӑл-кул эсӗ, яланах телейлӗ пул. Нихӑҫан вӑй-хал ан чактӑр, пултӑр ӑнӑҫу ялан. Сана ӑшшӑн саламлатпӑр ыр сунса, чунтан-вартан. Саламлаканӗсем Максимовсен, Ивановсен, Карповсен, Егоровсен ҫемйисем тата мӗнпур тӑванӗ хутшӑнаҫҫӗ ҫак салам ҫумне. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сире, Сергей Николаевич! Вова! Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвел, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрленсен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Валерий Васильевич Паймулкина телеэкран ҫывӑхнерех меллӗн вырнаҫса ларма йыхравлать. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн ятпа хатӗрленӗ ӑшӑ салам шӑп ҫак самантра янӑрать. Пирӗн юратнӑ мӑшӑр, атте, хӑта, Патӑрьел районӗнче Ҫӗньялта пурӑнакан Валерий Васильевич Паймулкин ҫак кунсенче 60 ҫул тултарчӗ. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскер, вӑтам пӗлӳ илсен хуланалла тухса каймасть, ялтах тӗпленсе пурӑнать. Ҫӗр ӗҫне юратни, амӑшне пӗччен пӑрахса хӑварас теменни ҫакӑ дома тума хистет. Ҫак ялти Роза Пантелеймоновнӑпа ҫемье ҫавӑрса вӗсем пилӗк ачана ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Шел пулин те, аслӑ ывӑлӗн Александрӑн Чита хулинче хӑрушсӑрлӑх службинче вӑй хунӑ чухне пурнӑҫӗ татӑлать. Йывӑр хуйха чӑтса ирттерсе ҫемье малаллах талпӑнать. Валерий Васильевича ялта ӑста механизатор пулнипе хисеплеҫҫӗ. Вырӑнти хуҫалӑх мӗн арканичченех вӑл унта хурҫӑ ут рульне тытнӑ. Паян та ун аллинчен руль каймасть. Хирте е комбайн умӗнче, е трактор ҫинче курма пулать ӑна. Вӑл фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе янӑ ывӑлне яланах пулӑшать. Эпир ӑна юбилейпе саламласа уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ачусенчен сан пархатарне ҫеҫ курмалла пултӑр, мӑнукусен сасси ҫуртра нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ырӑ сунса мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, тӑхлачӑшӗсем, Елчӗк районӗнчи Сусметовсем. Пирӗн пата хӑнана тӑвансем, кӳршӗсемпе кӗнекене килӗҫ хурӑнташсем. Хӑнасен самантин паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе Турӑ килсе йӑтать, ҫӗр ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пире юратнӑ ҫыннӑм, сан пек атте пит сахал, сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Алӑ ҫупма выртакан. Туман йывӑҫсем ӳстеренме те кӗлеткен, ҫырмалли ури хавхалантарать сӑмаххи. Ҫуран саламласа юрлатӑп пӗр саншӑн кӑна. Атте, аттеҫӗм, ҫуратнӑ ҫын эс пурнӑҫра, эс чунӑмра ялан. Атте, аттеҫӗм ман. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе куркесе йӑтать, ҫӗр ҫулать тесе курӑк, курӑк ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫыннӑм, сан пек атте пит сахал, сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Ҫемьене йӗри-тавра ҫавӑтан юратупа, юратма аннешӗн эсӗ чӗнчӗ тус та упӑшка. Эп пӗлетӗп пулнӑ йывӑр, анчах эсӗ яланах ачусемшӗн тӑрӑшатӑн, аттеҫӗм сана тавах. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак самантра кӗркуннен ытамне васкар. Телейлӗ кӗркунне вӑрттӑнлӑхӗ савнӑ та юратнӑ ҫынсенче пулнине ан манӑр. Вӗсен ытамӗ сире ӑшӑттӑр, ачашлатӑр, ҫупӑрлатӑр. Ҫак кӗркунне сирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫлатӑр туссем. Ҫывӑх ҫынсене хакласа пурӑнӑр. Енчен те эсир хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр!